Kel algen ki ta ben konpleta. África, muitos anos atrás. Boas pessoal, nhos seja tudo bem-vindo na nosso canal África Muitos Anos Atrás e também para mais um episódio de Txiga NCV. Hoje não tem ali um convidado especial, seu nome é Sidney Mendes. De certeza, muitos de nós que se liguem os devem de conhecer. E também, como sempre, né, está ali com o mano Vitorino, para passar a palavra. É, boas pessoal, mais uma vez eh, bem-vindo né, naquele canal ali e aproveita para agradecer Sidney que está ali conosco hoje, que está ali, para bem falar um bocadinho sobre sua vida, sobre sua trajetória, na, na, não só vida pessoal, como também eh, mundo artístico. Ainda passa para cumprimentar e passar a palavra, para falar pronto, para pôr isso à vontade naquele canal. Boa tarde a tudo quem é que está te ouvindo e também boa tarde para nós. Antes de mais nada, obrigado pelo convite e também queria parabenizar nós para o nosso trabalho que nós tentaram estar a fazer e seguir desde o início de primeiro. Acho que primeiro o nosso trabalho e já que queria acho que mandava a mim. Depois me começa a seguir tudo e nós continua que nós estamos no bom caminho, nós estamos bem longe. É isso, já, muito obrigado. Eu também para continuar para força e receber que os feedbacks a ser sempre positivo, terá mais força para continuar e recolher frutos mais É, para frente. É para morrer nosso trabalho merece mesmo, nós fazemos um trabalho excelente. Obrigado, mano. Obrigado. É sempre bom no, no reconhecer esforço de cada um. No futuro é capaz, mas sempre bom no reconhecer esforço, esforço de cada um. E já agora também, obrigado a minha parte para aceitar o convite de estar ali conosco, né? Um boa tarde, aliás, a todas as pessoas que estão assistindo. E, Sidney, ali não começa de uma forma simples que é, pronto, está falando um bocadinho sobre a pessoa, né? Um pequeno pormenor sobre a própria pessoa, quem é que é Sidney, esses, esses assuntos lá. Está resumindo a palavras pouco quem é que é Sidney. Sidney é que era, quem é que consciência sabe, é que era rapazinho simples, e está da cultura alguém, amigo de ser amigos, e é aquela, aquela alguém para toda hora, se o mês dele, tá, vou poder contar com ele. É aquele é aquele Exato, exato. É, se manda para tipo, é, é simplicidade leva a vida que ela tá, torna coisas mais leve, mais suave, vida de fica sem um tanto peso e humildade, ser ser ver com simplicidade é a melhor coisa que pode fazer na vida, sabe? Vive com simplicidade é a melhor coisa que tem mesmo. É Vive na simples. Pronto, Sirene, um coisa. A mim, um gosto de saber um bocadito de, de vida que nós era mais pequenote, para de Cabo Verdeano já constata, nós que vive no interior de Santiago, nossa infância, nossa brincadeira era praticamente tudo aquele mesmo. Muito yeah. foi aquela trajetória de boa de Cabo Verde, depois que vem chega aquela fase de imigra, de sair de Cabo Verde. Da forma, a melhor fase de nos vir, acho que não tem aquela fase de criança que não tive lá, que as brincadeiras, jogar bola boca tarde, levar à escola e fazer carolata, que as coisas lá. E acho que é a melhor fase de nos vir para Maria. Hoje já meninos que tá meninos que tá bem hoje, não assim, mas não não no cabelo, mas meninos que está bem hoje já que tá que tá vive aquele que não vive, você entende? Então, uhum. acho que a melhor melhor fase de nos vida foi aquela. Yeah, é verdade, mano. O Flamengo. Não no cabelo, mas não viver um bocadinho. Não, não viver, já. E hoje em dia próprio não está ali por causa disso. Nós é um tipo um símbolo de cultura, não, não gosta de nossa cultura, principalmente aqui coisas de música e entre outros, não tenta preservar, né? E pronto, claro. ok. Agora um bocado não tenta aventura no mundo de música, né? Não sabe, yeah. mas Sidney também é um músico e supostamente música está nesse sangue, né? André Chabot mesmo que também desenvolve isso. Quem é que inspirou para entrar na, no mundo de música? Em primeiro lugar, que inspirou, primeira inspiração mesmo de minha pai, né? E sempre, bom, sempre gostar de cantar, desde menino, só que nunca, uhum. na Cabo Verde, só me tenta, praticamente naquela época que está bem, foi que 2015 para ali, que, bate, que não tinha um grupo que nós era três amigos, o WSZ, Sidney Wilson Z, então não queria, aquele grupo não começa a tá, tá canta. No início, tipo, tá canta com medo, mas e desde a primeira música que, que grava, não gravava no computador de Wilson Moreno. N ka se si nhos konxe-l, kel rapazinhu la di Santiagu tanbe, xeiu di talentu. Nu gravaba mi ku nha amigu Wilson. Nu gravaba múzika, tudu algen da bon fala, ma tipu, nunka N tivi mau fala. Mesmu na komesu, nunka N tivi mau fala, senpri algen ta da-m bon mural. Un kuza ki N ta fla manenti, vantajen di mora na Kabu Verdi é ki múzika ta faze parti di nos dia-a-dia. Sen bu krê, Sim, sen bu kre múzika ta akumpanhau senpri. E mutu más fásil a pessoa se algen na kaza pa un inspirason si e faze. Mas kuandu ki bu liga kel tekla ki bu fla tipo realmenti mo kre, mo kre ser artista, mo kre vive di múzika e faze isu bu trabadju e não simplesmenti so por gostu ou so ou so por prazer? Pa fla tipo até inda hoje N ka fla si tipo un múzika é un kuza ki N ta leva a sério. Bom, si nhos ten sta, si nhos ta ripara mi N ka ta grava txeu. Mi ora ki kuza si N ta lansa. E dipôs ki N ben li, N ta lembra primeru bes ki N bai na stúdiu di Kidy, ki N bai e ki N sa ta mostra-l nhas trabadju, ki el fla, Mo, bo ta kanta? N fla-l si nau, ma mi N ka ta kanta. Dipôs El fla-m, N fla-l si, ma mi un kuza ki N ten serteza ma N ka ta konsigi kanta mi é funaná. Ma el fla si, nau, el fla si, funaná bu ta kanta si. N fla si, mo, N ka ta konsigi. Primeru múzika ki N ba grava ki N ten sodadi, N bai priparadu, el pensa ma N sa ta kanta kizomba. Kantu N bai ku letra di funaná ki nu kanta, a partir di kel mumentu N skese di kizomba. Ate últimus di, últimu múzika ki N ben lansa li, ki N ben lenbra di kizomba. Pratikamenti N panha un gostu más pa funaná di ki kizomba. Mas nhas primeiros trabadju foi sempre kizomba, mas nunka N lansa na Cabo Verde. N ten grava, ma nunka N txiga di lansa nen nada. Mas ten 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 possibilidade di um dia es ben sai? Nau, gosi ta ben i N sa ta ben muda stilu, no tudu dimas, ne pa muda dun bes, sa ntende? Mas sa ta ben kumesa ku da alguns stilus diferenti pamo E si bai só naquel base de funaná, e bu tem, bu tem que tá explora bu, bu cabeça mais, você entende? Por isso mim só tá tenta explora na uns outros ritmos. Pa não se tá ou não, mas por acaso, e últimos, último música que lança é Kizomba, não dá bom fala, muito sempre alguém se, quer dizer, alguém de sempre dá um bom fala e não só, e também não aposta mais num outro estilo. Yeah. Sempre bom, sempre bom artista ser versátil e kel versatilidade mesmo ta, ta dá mais, mais gás mais moral, yeah. carreira e coisa. Então, pronto, a mim aquela hora me fazia uma pergunta, né, que te toca a inspiração, bu fla que é bu pai, né? Yeah, yeah. Para quem que conheceu, sabe quem é que é bu pai, mas Janu Mendes, né? Para quem é que conheceu também que passa a saber, mas se pai é Janu Mendes. Agora, dentro de que a gente elaborou mais uma pergunta, onde que me praticamente me passa te conheceu a partir daquele trabalho que bu faz, basicamente é uma homenagem a bu pai, né? Qual que é o sentimento que bu sente depois de fazer um grande trabalho, mesmo um excelentíssimo trabalho, ah, yeah. tá, tá, tá mostra. Qual que é o sentimento? N ta fla claro, kel trabadju la, ami N ta fla tipo, kantu nu ka faze kel trabadju pamodi un algen tanbe ki foi txeu inportanti nisu foi Kidy, pamodi Kidy é un algen ki kantu N ta kome, ami e ka e ka sabia si ta daba o ka ta daba, mas e apusta na mi, sa ntende? Algen ki apusta na bo sen sabe si ta da, sen bu ta é klaru. Ami kantu N txiga nel, el ka sabia si N ta kanta, el nunka odja-m ta kanta, so pelu faktu di N mostra-l kel trabadju, el fla si, nau, N ta lansa-u. E lansa, e panha, e grava-m, e lansa-m. I ti oji nu sta djuntu, N ta spera ma nu ta kontinua más ténpu djuntu. Mi é gratu a el. El é sabe, tipu, el ta fla ma el é irmon más, ma el é irmon más grandi ki N ten. N ten, N ten serteza disu purkê é un algen ki sénpri ta sta ku mi. I na kel trabadju di omenajen, N ta, N binha di Kabu Verdi dipôs N txiga nel, N fla-l ma N krê ma nha pai ta faze, el ta faze 60 anu. N fla-l ma ma N sa ta krê grava kel múzika dja N ben pa N lansa dia di se anu i komu un surpreza pa el, pa N faze-l un omenajen. El fla sin, purki ki nu ka ta lansa en ves di dja N ben, nu ta lansa dja N ben i nha kodê? Ke ben mistura dja N ben i nha kodê, você ntende? Ki ben da kel trabadju. Dipôs kantu trabadju sai nos tudu nu fika surprendidu mesmu. Nha pai nen ka sabia, el da konta kel óra ki múzika ta sai. Você entende? Yeah. Música nu fazel, nu fazel tudo na pressa, tudo escondido pa cara conta e canto um odja, bu sabe hora que odja alegria no, na rosto de um alguém, porque alguém tá sentindo, tá sentindo, me sinto realizado aquela hora que um olha, que música tá sair. E que não é lágua na odju nha pai, kel lágua é lágua de lágua de, de alegria, você entende? Foi uma coisa mesmo marcante para mim, para mim, cá tem nada que também supera isso. Cá tem nada que tem supera isso mesmo. É isso, é isso. Opa. Ainda aproveita para mandar um grande abraço lá para Kiri e para Mônica. Acho é mesmo intemporal. Grava pai, grava filho, tipo, é uma geração que continua a passa para cima e isso é, é mesmo, mesmo grande para ele. E, e pronto, além de, além de pai, assim, tem, teve alguma outra inspiração na, no mundo de música? Para morrer música, assim, mandava um gostaria para mesmo. Cabo Verdeanos é abençoado, para morrer não tem muitos artistas conosco. Antes, antes de pai, tive algum artista assim que eu tive como referência e que eu acho um dia eu por canta estilo cima ele, ou fazer algum dueto, por exemplo? E tem, tem assim, e um de que já não faz dueto, que é Kiri, era Kiri uhum. Tony Fica em Mamadoca. Sempre gosta gosta de que as três rapazes Mas yeah. sempre, e até tudo, minha pai, minha pai mora no museu de Tony Fica. Minha pai com minha madrasta já me tudo tá assim. Pô, toda hora só Tony Fica, só Tony Fica com o rapaz lá, tem outra música. Para morrer dizer. A mim sabe que tipo, na nossa infância, assim mesmo, bem começo, nós espanhol naquela infância. Sim. Bom, eles marcaram, eles marcaram teu, eles marcaram teu, por isso que a mim entendes como referência, você entende? Não só, também tem aqueles rapazes mais antigos que tem teu carinho e admiração também, que, que hoje mora aqui no Cabral, credo, espetacular. Um gajo que não está trocando mensagem, nem um, um alguém que não está só na televisão, não está papear e não está olhando assim música, mas agora ele não está trocando mensagem, tá, é um alguém que não está falando que no dia que tem palavra pô, um alguém na si patamar lá já tem papel, então tá aquele primeiro música de meu que que partilha nega consciente que era e música que fazia e Boca Mundo. E partilha sem sem consciência, sem nada. Bom, fica um contente canto uma mensagem que manda povo para assim para ouvir música. Já fica grato até hoje e hoje já não tá fala tranquilo, nós não tá tendo uma companheira irmão. Já para mim foi um coisa marcante, você entende? Já yeah. Ele também é um alguém que tem o carinho e respeito por ele. E não só, tem muitos outros. Sim, exatamente, exatamente, é isso. Yeah. E por acaso, se o Vitorino deixa mantenha para Kiri, dar força também. Um abraço, minha mano Kiri Preto. Um abraço também, um, aliás, um abração para minha mano Kino Cabral. Sinceramente. Grande, grande, grande ser humano. Deus usa incrível ser humano, simplicidade e humildade. Eu tentei. Yeah. E não alguém também que surpreendeu, mas pronto. Pessoal, nós temos disponibilidade de baixista também um podcast que não faz com o Kino Cabral, chegando de CV, que é uma coisa também que nós adora, de certeza. Agora, uh, mais uma vez, minha mano, eu acho que a torceu na pele do pai, o filho do pai, ele é que se tá Foi um yeah, yeah. Eles fazem um dueto junto, que ela também, pá, esquece, que ela um sucesso. Ali, que ela não parte que que também decupou ficha, tipo, esse coisa ela também mexeu, nostalgia, para mim, é um grande apreciador de melodia. É, a melodia na música toda. Então, também, uma coisa para o que é uma coxinha para fazer dueto com o pai, xinte, uma como que o xinte. Ok, acho, acho que tem uma palavra que está que está justifique que está bem ali. Ah, o, você imagina, eu o pai está cantando um dia, vou fazer dueto, um dia você arriba palco, vou com o pai está cantando, você entende? Uhum. Ela, que ela é, a mim nunca tem palavra para explicar isso, você entende? E só te agradeço a Deus e ele e minha, e, e minha pai para morrer, esse que proporciona isso, você entende? E nunca nunca como se explica a alegria que está sentindo a hora que está cantando na lado minha pai, você entende? Nunca nunca como se explica o que que está sentindo, você entende? É, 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 tem explicação mesmo para isso. Foi, e aquele, e aquele música tá fala tudo, você entende? Na música tá fala tudo o que é. E a música que ela é, é que assume, é, é praticamente com todos esses filhos, você entende? Uhum, É assim, você entende? Conosco tudo é assim. Tem coisas que palavras, meia palavra, só sentimento já te expressa, tá, tá para entender, meio inexplicável, tá para Tá para explicar mesmo, cara. Tá para é verdade. Exato. E, e, e sonho de criança, por exemplo, a Bucria tinha um outro vida profissional e não ligado à música, ou tinha de fazer algum projeto pessoal sem ser ligado à música, por exemplo? Não, por acaso, você, a mim, sempre, desde criança, não tá falando, um dia não tá viajava, depois não tá, não tá bem, tipo, entra no mundo de música. Entende? Uhum. Até que ainda nunca, nunca entrega 100% da música, praticamente, entende? Para morrer a hora e ainda não tá manhã hora ainda que chega, entende? Manhã hora que chega, sabe? Se está para chega, está chega, então não tá trabalha que pouco pouco, depois mais para frente quem sabe, entende? Bata fazer trabalhos e trazer boas mensagens e quem sabe um dia pode dar para trazer alguma coisa disso. Sim, sim, é fixe, é fixe. Também é manso, manso, assim, mas não gosto de falar. Tipo, tá bem, tá Yeah. bem. Ganha mais experiência, mais maturidade e pronto, por hoje difunde não só um estilo musical, bem canta vários estilos e bem torna, se calhar, um dia a diferença na música de Cabo Verde e, obviamente, tem um potencial para isso e que Deus sabe que um dia tá, tá, tá certo, tá, tá bem dá mesmo para entrar alguma coisa disso, algo mais. Aquela não tá espera mesmo. Eles podem tipo botarem e botar causa inveja na outros artistas tá gostava de tinha grandes nomes e aburridor, acredita. A botar grandes nomes aburridor, nha mano. Botar Yeah, um tem inspiração, botar Kiri Preta, que é um dos maiores produtores de Cabo Verde mesmo. Botem tipo só para mensagem, como tá falando, aqui no Cabral tá o moral, nha mano, tipo botem mesmo diversidade para fazer coisas que eu acho que dá. Por exemplo, no mundo de Kizomba, o Aventura lança um que sai esse tempo ali, né? Yeah. Aquele que não pode falar, nós como público, é aquele que não sabe espera de si, né? E futuramente eu simplesmente ele continua versátil. Ou, não sei se me fazer uma pergunta mais direta possível, mas era por responder. Não, o Sidney Futuro é que ela é. Um caso também fica tipo baseado só num estilo, só praticamente só na funana. De vez em quando não tá varia assim. Para morrer, e mesmo que o lança música, chama, mesmo que o lança música, se crê um alguém mobile. Que um alguém traz alguma coisa de música. Importante na música é a mensagem que tá que tá transmite, você entende? Por isso que me, sempre, minhas músicas sempre tenta transmitir boas mensagens, que tenta pôr coisas tipo que alguém tá ouve, ah, só ouve sim, tá transmite algumas mensagens na música, você entende? Se você repara, minhas músicas tudo tem alguns, tudo hora que ouve, tu é mensagem, tá a mensagem lá, você entende? Tá a botar alguma coisa dele. E e aquele que aquele se naquele ritmo lá que nós tá aqui tá bem ser cata muda nada. De vez em quando, de vez em quando tá lança um estilo diferente, um kizomba, outro estilo. Mas é aquele estilo, né? Cata muda tchau. Não, está fixe, está fixe. Assim, assim é bom, tipo, às vezes manter não estar num caminho com mais foco, sim, assim é muito bom. E uma coisa, tem algum projeto, já teve projetos futuros, mas projetos assim que está para pensar recentemente, tem algum trabalho assim debaixo do pano ou ainda está mais a parar um bocadinho? Não, por acaso, já está pensando em entrar um EP, já está pensando em entrar um EP e onde está pensei esse primeiro que ele música, ele primeiro música de EP, você entende? Que ele quis que sai, primeiro música. Tá bem sair um EP com três estilos de música, você entende? Com três estilos diferentes. Depois para onde eu consegui guitarra, você entende? Uhum. Quer dizer, então, tipo, que ele EP ali nem tá fazendo para lançamento, tipo, mais de para explorar mercado e hoje tipo, o que tá vendo para é para explorar mesmo. Ok. Assim, é isso mesmo. Isso do trabalho de acordo com, pronto, que um planeamento, né? Um planeamento. Se não tem tanto rapaz tá passa aí, não tá promete nada, tá no trabalho. Entendendo? Então, a ver nunca se sabe. Agora, pronto, qual que é a mensagem que tu passava para jovens que está a início no mundo de música? Jovens como o que quer aventura no mundo de música, de uma forma ou outra, já ter um bocado de experiência, né? Qual que é a mensagem que você deixar para que esse que está a começar? A minha única mensagem que tem para falar tudo alguém é que alguém está leva comigo. Cabo ouve para o que ele está falando. Se você está fazendo coisa, boa, chama é capaz. E aquela coisa você está fazendo feliz, vai à frente. Cabo desiste para morrer alguém. Kunfia na bu kabesa ki bu ta txiga undi ki bu kre. Ago su ba kunfia na u ki algen sta ta fla di bo, bu ka ta ba nunka. Pur isu, skese mundu, skese tudu kel ki algen ta fla-u, foka na bo. Foka na bo, bu atxa, si bu atxa ma bu é kapaz, bu ta konsigi txiga lonji, sa ntende? É kela ki N ta fla tudu joven, kenha ki sta ta inisia na, ki kre inisia, pode ten muita algen ki tanbe ki kre inisia, ki ten talentu, ma ten medu di u ki algen pode pensa. Pa mi, dja N tivi kela na inisiu, sa ntende? Medu, ah, será ki algen ta gosta di nha voz ô será ki N sta dretu, será ki N sta, sta ta bai na bon kaminhu? Kel medu la, kel, kel é, kel é nos pior inimigu. Yeah, Então, é boa. pa es ka dexa isso, pa es ka dexa isso kunpanha-s. Yeah, bom, bu, bu toca num bom tópico. Normalmente ninguém ta querer fazer essa pergunta ali, mas por acaso, como toca nessa flow. Como que foi que perde aquele medo de canta com bu pai uma referência na música de Cabo Verde? Como que foi aquele medo de bo, bo em si esse passo de pensa, se você ser acima ele, mas que ele se você bem atinge aquele patamar, te respeitar o modo. Como que foi que ele dá continuidade daquele legado lá? Foi a partir do momento que N fla assim, não, mi é capaz. Que N fla, mi é capaz, N ta consegui. Então foi a partir de, de, aquele momento que N começa a acreditar na mim, tudo começa a estar bem, você entende? Yeah. Esse man falou, quando N chega na kidi que N fla, mas mi funaná credo um mas ta canta funaná, que fla assim, tá canta assim. Ele foi também aquela gente que dá aquele mural, tá canta assim. Depois, no primeiro funaná que na grava, bom, no entra estúdio duas e tal, tinha 8 horas de cedo, mas música fica feito. Primeiro funaná que me grava. Depois ele mesmo, ele que disse, eu alguém que sempre está naquele mural, você entende? E depois, ele falou assim, não está fazendo trabalho. Alguém al fala, nunca gosta, agora mas que sabe, ninguém está falando. Exato, pronto, pronto. É isso. Pá, é normal ter alguém que gosta, você entende? Alguém Sim, sim. que gosta, agora, nunca está falando, mas que sabe. É, é isso, é isso. Acho que mais importante disso é pior do que consiga é carregar a culpa de nunca tendo, você entende? Então eu Yeah, tendo que era. fazer E isso é incrível mesmo. Perde aquele medo, faz boa trajetória, cria o caminho, o próprio espaço. Vamos ali em cima da flor. E o mundo é palco, nós tudo é torma. Cada um terá esse show, cada um com o seu momento. É que ela, cara, que é esse momento, mano. Sim, sim, cara, é esse momento. É por isso, perde medo, é para seguir, para fazer alguma coisa. Pois, eu É isso mesmo. Passo importante e eu está dentro do mundo de música. Já. Agora, eu continuo com aquela humildade sempre e aquela dedicação e talento está lá. Ou seja, está lá, a bagagem está lá. Agora, é lapida para você ser grande. Entende? Pouco, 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 pouco. pouco, pouco. Não acredita, mas se, mas aquele que é de meu, mas está guardado. Em a hora, tá chica. Se está para chica, tá chica. É isso. É legal. Mano, então, obrigado. Não, tá agradecimo. Conversa, Agradecimo. mas não tem que determinar, não tá falando. Tudo que você sabe que tudo é o tempo. Yeah, é aquele algo. Sim, vou falar. Conversa sabe, você sabe. Pronto, pessoal, então queremos mais um episódio de Tchiga CV, né? Deixa mais um agradecimento para Sidney Mendes, que aceita estar ali conosco. Também siga nossas páginas na Facebook, Instagram, YouTube. Esqueci de comentar, coisa que trata sobre esse podcast. Também eu bem na trabalhos de Sidney, como recentemente deixam que zombo. Do resto, até um próximo, se Deus quiser. Um grato, muito obrigado para tudo. Está junto. Ah, não precisa de Yeah. Yeah, ok. África, muitos anos atrás.